Mirte. Oeh, it giet te hurd. Mathilde. Marije. Marije, Mathilde, Mirte. Mathilde. Marije. Mirte. Marije, Mirte, Mathilde. Marije rint steeds in bytsje foarop. Dy nimt de leiding. Doja. Is dat wel leuk? Mirte. Hey Mirte. Mathilde. Hey. Marije, Mirte en Mathilde. Mirte. Mathilde is noch in bytsje ûnwennich. Foar Sjirkje.